Добрий вечір, я вас вітаю. Ми з вами сьогодні знову граємо в GreedFall. Продовжуємо чудові історії. І ми будемо з вами продовжувати лінію сюжетної історії нашого друга, товариша, помічника нафта на ім'я Васко. Приємного перегляду. Робимо чай, каву. Беремо смаколики і вперед за пригодами. Так, ну що ж. Та-та-та-ра-та-та-та-ра-та-та-та-ра. Тарарарара. Так, зараз. Задання Васко. Так, от. Так, на мапі, якщо ми глянемо, на мапі, на карті, це нам до Віншагану. Ну, побігли посеред ночі. Так. Може, нам допоможе Хікс на мінімалках знайти той корабель? Він же там є. А! Ні-ні-ні, ми візьмемо, знаєте кого? Давайте ми візьмемо Сіору. Петруса ми приберемо і візьмемо Сіору. Про всяк випадок. Ми її взяли, тому що вона все ж таки місцева Сіора. І вона нам допоможе знайти це. Може взаємодіяти. Так. Так, співаючі води. Так, а куди нам конкретно треба? Ага, ну все, ми правильно йдемо. Так, нам треба з вами знайти корабель. Уламки якогось корабля. Ні-ні-ні, ми пробігаємо повз. Повз пробігаємо. Ні на кого не дивимося. Пробігаємо повз. Побігли, побігли, побігли. Ні-ні, побігли, побігли. І тут теж біжимо повз. Слухайте, хлопці! У мене нема часу на вас. Так, ми все ще 23... Давайте вже, щоб ці навички мене не діставали. Ми їх зараз розкидаємо кудись. Це що таке? Треба 3. Ну. О, ми скоро закінчимо 23 рівень. Прекрасно. Так, ну вперед. Шукати. Прохід до узбережжя, так. Так, що ми тут бачимо? Нічого абсолютно. Мені щось ця печера нагадала Uncharted. Чомусь я зараз згадала. Коли це друга частина, якраз там, де Марко Поло, чи не Марко Поло, де вони шукали Шамбалу, і вони спустилися, і там вони повбивали себе, ці моряки. Нажирився цієї смоли, Господи! Як ти мене лякала, паскуда!
Дивіться, який страшний. Це якийсь головний. А? Господи, це так неочікувано було, я аж злякалася. Ну нащо таке робити? Це жах. Ви дивіться, це просто... А це вже 4-та частина Uncharted. Тут така величенька арена, може бос буде. Зараз треба... Це 4-та Uncharted вже. Так. Давайте роздивимося, що стало причиною зникнення корабля. Картини. Їх всіх викинуло на борт. Це Константин? Напевно, якийсь монстр зараз на нас накинеться. Так, а це що? Оу. Це явно монстр вирвався. Ви що, не бачите? Вони перевозили, мабуть, цього напівбога. Corpses are chained up. These beasts were captive. Could they have died during the sinking? I don't think so. They don't seem to have drowned. Something bigger slipped on them. Я ж кажу, що це монстр. This ship was apparently carrying creatures from the island. The largest one managed to escape and made a hole in the hull as it tried to run away. Just like in Serene, the sailors did not stand a chance. The Admiral will not be satisfied with our deductions. She will want concrete proof. Let's keep searching. Та я кажу, що це вирвалося на величне таке побило корабель. Це воно погризло. А чому ми не можемо, наприклад... Ну, зробили б вже, щоб ми на борт піднялися. Слухайте, ну якось так. Дуже плоскувато. Ну, зараз нам буде. Зараз нам буде. Зараз тут щось як з'явиться велике. Так, а ми хоч правильно... чекайте, ми хоч правильно йдемо? Чекайте, не розумію. Ми віддаляємося. Давайте сюди. У цю сторону підемо. А ми тільки звідси вийшли, я не розумію, куди нам бігти. Дуже дивно. Це треба піднятися, але куди? А, отам є прохід. Йоали зелені. Ой, воно таке жирне. Що це таке? Так, спокійно. У мене нема боєприпасів. А чого воно у нього нічого не бере? Воно риє прохід, я просто нічого не розумію. Її заглюкало.
Її заглюкало. Зараз Сіора загине. Воно там забилося, ну якийсь глюк. Так, спокійно, спокійно. Воно Сіору просто жре. У мене немає цих патронів, я не брала кулі. Я думала, що вони у мене є. Тому тепер як оцю дурню вручну. О, перейшло на мене. Давай, іди сюди. Ой! Добре, що ми взяли Сіору. Це що таке? О, 24 рівень. Золоті монети. Я думаю, буде більше з цього монстра щось цікавого. Золоті монети. Це що таке? Так. All the clues seem to corroborate the captain's journal. This is the same thing that happened at the harbour in Serene. The Guardian who was locked up on board freed itself and ripped apart the hull of the boat to get out. Yes, and my brothers had no means of saving their lives or the ship, alas. Let's go back and explain this to the Admiral. The captain's journal will serve as proof. Так, ну до адмірала. Це вирвався хранитель. Ну тут, в принципі, все зрозуміло. Це не вчорашня серія, де просто для мене було дуже неочікувано, коли капітан був з цим злодієм. Тут більш лінійно, а там дійсно було так, що я навіть задумалася. Його так гарно заглюкало, ту тварину. Так, ну що, нам залишився ще один рівень, і ми підемо по сюжету далі. Боже, це таке щастя. Це таке щастя. Так, ну ми біжимо біля цих тварючок і нікого не чіпаємо. Це кредо. У нього теж якийсь яд, я дивлюся у васку. Він теж користується. Біжимо, біжимо, повз, повз. Так, а де наш оцей... Ага, ось він. Стовпчик. Так. Подивимося. Нам треба, мабуть, знайти цього хранителя. Добре, що ми Сіору взяли. Так, ну що, ми з новинами. Desarde, what can I do for you? Regarding the mission you entrusted Captain Vasco with. We have come to give our conclusions.
I'm listening. We examined the shipwreck and the surrounding area. A creature they carried on board managed to set itself free. An enormous beast. It made a hole in the hull and caused the sinking. We could only find dead bodies. Alas, I was expecting it. May the sea be their shroud. We shall not forget them. Did you find anything? The captain's journal tells the tale of the ship from their departure to the sinking. Thank you, Vasco. It seems that the potions of the Alliance failed us once more. And rest assured, we will never transport another one of those creatures. They are too dangerous for our ships. Our honor is safe, thanks to you. You have proven your loyalty, and you have regained my trust. What you have achieved for us all deserves to be a part of your history, Vasco. I am most grateful to you, Admiral. But I would like to request something. A request? Speak, Captain. As you know, Desarde was seaborn, despite being taken away from us. I know that you have sent me on this assignment so that I would reflect on my own condition. But I believe that you were also hoping I would manage to make the legate want to join us. After proving to be invaluable and respectful of the Nords. Perhaps it's time to officially recognize my companion's birthright. If Desarde wills it so, I would be glad to add a member to our family. О, давайте будемо. It would be an honor, Admiral. Welcome amongst your own people, Desarde. I will send someone to tell the tattooist to receive you both. Thank you, А можна тільки не на обличчі? Можна, будь ласочка? Десь там зробити. Нам же дадуть покерувати. Ой. Та ну що ж таке? Знов не та кнопка, все як завжди. Добрий день, ми до вас. We've come to receive our tattoos. The Admiral should have informed you. Indeed. Congratulations to you both. With whom shall I begin? It would be better if I went before Desarde. I'm used to it. Then take a seat, Captain. It shouldn't take long. Desarde, we are ink siblings now. It's an honor, Vasco. Ха-ха! Її на підборідді зробили. Слухайте, ця гра мене дивує все більше і більше. Так. У нас тепер на підборідді є татуювання. Ну слухайте, ну це якось навіть так. Другорядні завданнячка. Так, ну що, ми так багато бігали з цим інквізитором. Оцей Петрус, який нам допомагав. Мені його морда не подобається, але у нього є завдання, яке допоможе нам. Давайте боєприпаси купимо. Добрий день. Так, купити. Давайте купимо зілля сну, про всяк випадок. Може нам знову знадобиться. Так. І... Що, тільки 3? Чого так мало? Чого вони так мало продають ці боєприпаси? Ну серйозно. Ну їх дуже мало. Ну чому не можна купити зразу цілу купу? Ну так можна підійти? Не можна? Ми ж підійшли. Ну чого не зробити оце? Так, ми тепер... Мало того, що ми... Ми родичі з Сіорою. Ми народжені островітянкою. Мало того, що у нас відмітка на обличчі, тепер ми ще й нафти.
У нас тепер... А що в кінці буде? Так. Петрус, я до тебе. Так, Васко. Давайте візьмемо... Давайте Васко почине. Давайте візьмемо Петруса і Курта. Я не можу. Так. Петрус, у тебе є завдання. Have you considered my proposition? What was it again, precisely? I've known the Mother Cardinal for quite some time. She is a formidable woman, gifted and diplomatically skilled. I fear that your cousin might be a little defenseless when dealing with her and would like to give him a few weapons. What do you have in mind? Diplomacy is not only a matter of formal encounters and choreographed etiquette. If we had the means to action more personal leverage, the Mother Cardinal could not manipulate your cousin. How could we ever find anything of that sort? Everyone has nasty little secrets, my child. It's our task to discover Cornelia's. Very well. Let's go and discover what the governor would rather keep hidden from the world. Excellent. How would you like to go about this? We must search her apartments in St. Matthias. They'll be guarded, of course. But if we are discreet, that shouldn't be a problem. This is taking quite a risk. The congregation's reputation could suffer if we're caught, and my cousin's position would be weakened. I know. But keep in mind that I know the palace extremely well. And if we want to be sure to pass without being noticed, we need only dress ourselves up as servants. That would improve our chances. Well, let's do it. Вже не вийде. Вже не вийде. Бо не вийде перевдітися в слугам. У нас є татуювання на підборідді. Ой. Нам треба було не виходити, нам треба було тут переміститися. Господи. Тут же все є. Все є під... Так, ні, нам не це потрібно. Де? Так. Так, резиденція Десарди, давайте. Я не очікувала, що таке зроблять. Ну, серйозно. Так, тут треба боєприпаси докупити. Давайте продамо, що ми тут можемо продати. Так, і купити. Боєприпаси є. Ну, хоча б 8, це вже супер. 8 куль це вже супер. Можна вбити 8 орків. Пострілом у голову. Пішли. Так, це другорядні завдання, значить нам оце потрібно. Так. Так, нам же не сюди, правильно? Чи сюди? Ні, нам не сюди. Тут все ж таки можна заплутатися, я бачу. Та ну приберіть ви вже, ну скільки можна, господи. Так, у нас є Курт, який може давати вказівки охороні. У нас є Петрус. Тільки б нас Петрус не обманув, бо його обличчя таке підлючне, дає б собі знати. Так, а як ми пройдемо? Так, це не сюди. Це сюди. Тобто так просто можна зайти, так?
ти хто? May the enlightened always keep you in his divine blessing. Якийсь ти бледний. Господи, тут можна заплутатися. Ой, тут же хтось був. Тут же обшукали. Де? Так, тепер униз. Так що, ми так просто зайшли? Серйозно? Без супротиву, без бійок. Просто так взяли і зайшли. Дуже цікаво. Це сюди? Угу. Слухайте, ну смішно. У діалозі було сказано, що так просто ви туди не попадете. Що там так багато тих, що зіпсується те. І що? Ми б зайшли. Як до себе додому просто. Так. Ви не підкажете, де тут є підвал? Бейсмент. Це може тут? Ні, тут закрито. Там теж, мабуть, закрито. Через столову, серйозно? А. Чекайте, тут. А чого в них так якось... А, там нічого нема. По-дивному так намальовано. У мене всі 4 двері, вони всі працюють. А тут якось... А, ну так, отут бейсмент. О, там боєприпаси є. 1. А що ти тут стоїш? А хто працювати буде? This area of the palace is forbidden to visitors by order of the Mother Cardinal. We did not know. Please, excuse us. The basements are for servants only. Very well. We'll go back up. А де нам брати це все? Може, це купити треба? Ну, подивимося. Давайте до магазину сходимо. Може, там є одежа. А якщо ні, тоді прийдеться вбити слугу. Ну, не вбити, якось їх виробити. Перевдягтися. Де я вам візьму? Ти продаєш? Ти продаєш одежу? Так. Так. Нема. Так. Ну що? Я навіть не знаю. Буду зараз думати. Може, в якихось цих ящиках воно є? Тут нічого нема. Може, тут є? Ні, тут закрито. А де я вам візьму цю одежу? Та ну що б вас? By order of the Mother Cardinal. We did not know. Please, excuse us. The basements are for servants only. Very well. We'll go back up.
Ба, ходив собі там, гуляв. Ну, гуляв би собі далі. Може їх вбить по-тихому. Ну, а де я візьму вам зараз оце? Воно просто так не продається. Петрус, допомагай. Ти сказав, що ти знаєш все і будеш допомагати. Допомагай. Так, тут закрито. Може тут є. Так, треба зараз всі кімнати пообшукувати. Да. А так її не впізнають, так? Ну, пішліть шукати ту одежу, може вона тут десь валяється. Але я просто сумніваюся, що вона тут просто так. Якщо ми його не заріжемо просто. Якщо можна його по-тихому бити, а ти ж їх не можеш по-тихому бити. Одежа є у вас? Тут дайте одежу. Ой. Що одежі нема? Це не чесно. Де вам я візьму ту одежу? Я ж не буду цих вбивати. А, тобто це вона валяється, чи що? Чи я щось не розумію? Не взяти, не сісти. Ой. Як тут темно. Ой. Ну це ж воно валяється, так? Я так розумію. Дивіться, валяється одежа, ну так чому не можна її підібрати? Що коїться? May the enlightened bless you. Good day. Добрий день. Це дуже смішно, тому що... Тому що я не бачу ніде тої одежі. Якщо чесно. Have you heard Father Aloysius' sermon? A bit too hateful for my taste. Так, все вже стає дивно і вже починає мене напрягати. Трошечки. Петрус. What can I do for you, my child? What was your role at my uncle's court? Were you already an ambassador? No. But I was part of the embassy. I had only just started my career as a diplomat back then. Taleme was hoping to convert the congregation, and they had sent me to spread the word. I tried to teach you some of the basics because you had a predisposition for magic. But you were so young. You preferred to run around the halls with a wooden sword in hand, chasing your cousin. I will see you later, Father. Take care, my child. Так, ніхто нічого не знає. Що коїться? Що коїться? Де мені знайти ту одежу? Так. Зрозуміло те, що нічого не зрозуміло. Де я повинна шукати ту одежу? Ви що? Зручний жилет. О!
Треба було просто мітку поставити. Тільки не кажіть, що він це продає. Ну так я підходила до нього, гра, ну камон, якщо я... О боже. Серйозно. I'm sure you'll find what you're looking for. Do you like it here in San Mateus? It is impossible Просто not to дивно. like it here. The air is purer than it is on the continent. The Malachor is far away. And rumor has it that this island is the one Saint Mateus himself chose as his final resting place. Ля, ви тільки подивіться, з'явилося все. Одежа алхіміка, одежа доктора. Goodbye. May the Та ну enlightened що серйозно, я ж купила Don't всі три. hesitate to have a rummage around. I'm sure you'll find what you're looking for. Goodbye. А, їх треба одягти, серйозно? Так, ну зараз. Так, це ми знімаємо. Господи. Як бідні оці, я не знаю. Давайте оці вдягнемо. І рукавички знімемо. Так чого я не можу зняти рукавички? Ну смішно, так нас не... Ой, це смішно. Don't hesitate to have a rummage around. I'm sure you'll find what you're looking for. Я ж купила. Goodbye. May the enlightened always Так, зараз. Просто. Вам не здається, що це якийсь головний біль почався? Знімаю це все, воно тобі не потрібно. Тобто рукавички не можна зняти, оце просто сміх. От серйозно. Я не можу з цієї гри, ну серйозно, це смішно. Тобто так не видно, що вони головорізи, не видно, по обличчях не можна впізнати зовсім, так? Просто смішно. Просто супер смішно. Ні, ну нас просто незамітно, ми як Хітман. Ну як так? Ну гра, ну чому це так криво? Все, ми пішли. Все, ти вже не бикуєш на нас? Ні, все нормально. Тебе нічого не пантеличить, що в нас зброя. Рукавичі. Не? Нічого тебе не пантеличить, ні? Нормально все? Просто смішно. Господи, це бордель! This is a very unique place. The smell of stupor and vice reigns its master. You're not wrong. We should search this place.
Де? It seems that someone forgot their earring. Oh, here is an object of more than questionable taste. A woman from a good family would never wear it. It's junk. The kind of thing a courtesan would wear. I didn't know you were an expert on the subject, Father. The subject of jewelry? No, of courtesans. От вам і гумор. Locked. Зате у мене є ключі. Кредити. Оу. This document is highly important. By reading it carefully, you could learn a lot. The Mother Cardinal apparently borrows large amounts of money from a moneylender. Actually, enormous sums. What's more, she does so quite regularly. How does she manage to give it all back? And the name Candy Cane crops up several times. Quite suspicious, don't you think? This sweet person must be doing her huge favors to get these sums. Let's rummage around some more. We may find something else. Знаєте, я не можу, вони такі якісь. Ви на Курта подивишся, він зовсім, я не знаю, як сусід. З сусіднього двору. Навіть на Курта не схоже. Oh, for goodness sake. This room reeks of alcohol. And not just any old alcohol, if my nose does not deceive me. Cornelia always had great taste when it came to drinking. We are here at the heart of human depravity. Outrageous luxury, excessively priced alcohol, obvious debauchery. Surely this is enough to incriminate the Mother Cardinal. No, my child. These things are common in certain circles, even in Tuleme, unfortunately. Тут він правий. Cornelia may well have organized these things for others. These parties might be of use in gaining some political favor. We must find out who is involved and learn more. The earring that we found may help us with that. We could ask at the brothel if it belongs to a prostitute. We should also follow the trail left by this document, my child. The moneylender may give us information about the famous Candy Cane. We should also question the manager of the tavern while passing through. He will surely have some information to give us. Or to sell us. Так, ну все, побігли. Що таке? Ми тут нікого... ми прийшли за цим. За працею. Та що таке? Я заплуталася. Це що таке? Ми вийшли звідси, господи. Так, ну все, прийшов час перевдягатися в нормальну одежу. Так, треба продати оце все. Воно не потрібне. Так. Ой, треба ж хлопців одягти. А то подивіться на Курта, я не можу. Він такий нещасний. Вони можуть оце все носити. Слухайте, давайте його в генеральську цю одягнемо. Зараз. Та що таке? Що я вийшла туди, куди не треба. Давайте його одягнемо, у нас же ж все є ж так. А йому не вистачає, так? Ні-ні, нам оце потрібно. Де?
йому ж не підходить. Так, все інше йому не треба. Та що ж таке, я виходжу з цього. Так, і ти, пане. Так, зараз. Все. Поїхали. Хоч на людей тепер схожі. Скільки справ, що я не знаю. У нас брат помирає, а ми тут шукаємо якісь ці. Розбираємося з темними справами. Туруру, туруру. Ой. А що ти тут робиш? Hello, Master Lorenz. Your Excellency, do you have news of my daughter? Її пожрали звірі. We found your daughter safe and sound. She was innocent of the charges against her. Did you bring her back to me? I cannot wait to go back to Teleme. I can't digest the food from this country. She has joined the Nords, and I doubt she will leave them. You should return without her, sir. О, і нічого не казав, поїхав. Добрий день. Ми до вас. Can I get you anything? Так ви ж там продаєте на площі, так? Can I ask you a couple of questions? If you wish. What would you like to know? You sometimes deliver goods to your big clients. Isn't that right? Of course. The rich don't like to get drunk among mere mortals. And have you ever supplied anyone from the palace? Yes, that has happened. It suits them. And who places these orders? Well, a steward, of course. Don't you know how things work? A woman, dressed in a long green cloak? No, the steward is more discreet. On the other hand, the person in the big green coat, the steward speaks to her sometimes. They know each other or work together. Do you think that the Mother Cardinal may have been here? Are you drunk or something? What can you tell me about a certain candy cane? Candy cane? Everyone speaks about him or has heard of him, but no one really knows him. And what do they say about him? Here, nothing. You need to go downstairs for that sort of thing. To the games room and the brothel? Yes, that's more the kind of place where they'd talk about him. I have to go. I will leave you to your work. Так, ну я знаєте, що думаю? Оця жіночка, яка тут всім заправляє, вона перевдягається у бідну і ходить. Які сири, ви тільки подивіться. Сири і м'яско. І яблучка. І що тут ще в нас є? Це що таке? Це теж яблука? Не розумію, що воно таке мало деталізоване. Так. Нам вниз. Ой, заплуталася. А що ви нічого не готуєте? Аго! Що ви стали як істукан? Такс. Нам до казарми. О! Це що таке? З'явилися. Це що таке? Хлопці, ви хто? Хлопці, ви хто? Це продамо.
Бандюгани? Біля казарми бандюгану це не порядок. Це не порядок. Так. А, це не тут. Це все ж таки в барі. Господи, я забула. Ще раз сюди. Бордель ось тут у нас. Господи. Як це можна не забути, ви мені скажіть? Як таке можна не забути? A feast for the eyes, ladies and gentlemen. And it's free. Come and see me as soon as you have made your choice. So, have you found what you were looking for? Let's just say that I'm gathering information. My treasures are worth their price. I promise you that you will get your money's worth. For you, I'm sure we can make a special arrangement. Хай Петрус розбереться. Це його місто, ще йому гроші платить. Хоча я можу, хай Петрус каже, у нас є інтуїція. Father, do you want to explain to this man why we are here? Of course. We are not here for your services, but to lead an investigation. Several clients of yours have made a complaint. Precious objects disappearing after your employees' visits. People in very high places are concerned, which explains why we've been asked to take care of it. This cannot be. Well, listen. Come in, but please be discreet. Thank you for your cooperation. Добре, що у нас є дядько Петрус. Жіночки, добрий день. Look, a new face. Oh, but wouldn't that be... Hello, Father. Oh, hello. We would like to know if you know who this earring belongs to. Is it maybe yours? Absolutely not. I am careful not to leave my belongings with clients, and I have no desire to answer your questions. That doesn't fall within my services. Very well. Goodbye. There are too many of you for me alone, my little lambs. Sorry, madam, but we are here to ask other favors of you. This question might seem a little surprising, but do you know who this earring might belong to? Why? It's mine. I lost it when... How did you get hold of it? Are you sure you want to broach that subject here? You're right. Come with me. Well, what do you want? Why are you giving me back my earring? You know where we found it, don't you? Obviously. I realized as soon as I got back that I'd lost it. I imagine your pimp does not know that you take part in these parties. He doesn't dabble in this at all? No. Do not say anything to him, I beg you. He's on my case enough as it is. Then I suggest you answer my questions. What would you like to know? Do you think that an important person from Teleme could have partaken in these soirees? You're thinking of Mother Cardinal, aren't you? You lot really think we are a bunch of degenerates. You're hardly a shining example of virtue, my child. Just answer our questions. Sorry, Father, I don't know the Mother Cardinal, but I strongly doubt she dabbles in that. You don't think you could recognize her, and you don't think you've crossed paths. What a testimony. Do you know who organizes these parties? Not really, no. A steward pays me when I go, but I don't see anyone else, apart from the clients. You can't even give me a single name? No. The only person who sometimes speaks to this steward is a woman who is always wearing a green coat. She never takes part in the festivities, but the steward rushes over whenever she arrives. Could you tell us who you saw at the parties? Rich people, or better. They seemed very rich and important to me, but I don't know them.
Admit it. You must know more than you're letting on. It's virtually impossible not to recognize someone while being so close to these influential people. Wouldn't you agree? Well, I was able to recognize someone, once. Even with a mask on, I'm good at recognizing my clients. Please continue. I'm all ears. I don't want to implicate anyone, but he is of no real importance, and you've probably never even heard of him. It's the local moneylender. I know very well who you're referring to, my dear. But I didn't mention anything to you, huh? This stays between us. I don't even remember the subject of this conversation anymore. This woman in the green coat. Could you tell me about her? She always hides her face and never joins us. Then she disappears into a little office and locks the door. I see. She is quite important, then. Do you know someone who goes by the name of Candy Cane? Everyone does. He is a powerful person, so his name makes the rounds. Have you ever spotted him at these pleasure parties? In all honesty, I wouldn't even be able to recognize him. I've heard his name before, but that's all. Thank you for your help. Be sure not to mention this to anyone. I'd lose my clients if they suspected me of speaking about them, you know. Так. Я думаю, що ця дамочка в зеленому плащі – це наша керівниця. Так, ідемо назад. Ти нам ще щось скажеш? Can I get you anything? Look who it is. I feel that once again you're not here to support my business. I am looking for a woman who comes here. She always wears a long green coat. Yes, I have seen this coat before, but I have no idea who is beneath it, if that's what you're asking. All I know is that I've seen her speaking to a regular, a steward of the palace who comes to place big orders. Always prime choice. I have to go. I will leave you to your work. Can I get you anything? Давайте у нього... Thank you. I'm fine. Та я хотіла купити. Чому інших можна, а у нього не можна? Так. Чекайте, це знову вниз. Так. А це де саме? Та ну що таке? Угу. А вниз це тільки сюди. Угу. Good day. Welcome. You here to wager? To fight? I imagine that the name Candy Cane rings a bell. Obviously. Even though I would prefer it wasn't the case. He's a sort of organizer. He captures most of the beasts who fight in the arena. How is that a problem? Apparently, he's fixed a few fights. These kind of rumors aren't good for my business. If that's the case, why don't you stop him? He has friends, protectors. Without solid evidence, no one will lift a finger. And the only ones who wanted to speak of his cartel have disappeared. Do you know where I could find him? He often hangs out around the port at night, but I strongly advise you to stay away from the guy. I know how to look after myself. Thanks for the information. I am looking for someone. A woman wearing a big green coat. Yeah, I know who you mean. She's a good client. She comes in especially for the big fights, and she has prime information. Do you know where I can find her? No, I don't even know her name. She wouldn't happen to be coming back to collect some winnings, would she? No, and I can't really tell you when she'll show up next. What is this arena? It's a place of great pomp and entertainment, where all manner of fights take place. Men, women, savage beasts, island monsters. People are coming from everywhere on the island to participate, or to bet.
On what would we be betting? On the fights in the arena. You never heard of them? Quite a few come here and bet fortunes. And do they win? A few do, others have less luck. But they do get the thrill either way, you see, and that's all that counts. I must be going. Next time, then. Так, ну скільки ми дізналися інформації цікавої. Так, ну тепер наверх. Так, тепер нам куди? Угу. Тільки одне? Серйозно, більше нема? Ну, побігли. Я чогось думала, що їх два. Greetings. Greetings. Так, це сюди, так? Так, а де в нас тут? Де? Куди? Ага, бачу все. Нас не поб'ють? Hello. Can I help you? Yes, actually. I have a small favor to ask. You don't look like you need money from me. I'll get straight to the point. I have bad news for you. I know about the decadent parties at the palace. I know that you take part in them. What? But what are you talking about? Stop acting all innocent. I have all the evidence I need to incriminate you. Although your reputation isn't spotless, there are others who have a lot more at stake than you. What if I were to spread it around town that you boast about being there? You know what happens when tongues wag too much. That's enough. All right, I get the message. What do you want? Tell me about Candy Cane. We're not close, if that's what you want to know. I just know his name, like everyone else. I mean, there are some rumours. They say he does his business in the basement of the Coin Tavern. What kind of business? Oh, nothing to do with my line of business. He deals in arena fights, which would be on me. It would appear that you know the Mother Cardinal very well. I know that she borrowed money from you. I even know how much. What I want to know is why. I have no idea. Do you really think that my clients tell me everything about their lives? Does she still owe you money? No, she always pays me back on time, and with interest. Do you think she is plundering the city funds? Ha! If that were the case, the funds would have been depleted long ago. Nah, the money's coming from elsewhere. I would advise you to keep all of this to yourself. I don't want any trouble. I will be as silent as a stone. So, how do you see things, my child? I think that the usurer is lending money to the Cardinal, and very significant sums at that. With this money, she bets on the arena fights while hiding in a big green coat. And she also gives large amounts to a certain Candy Cane, known for fixing fights. Not only does our dear Cornelia love betting games, but she also wouldn't think twice about cheating to win. Maybe he is just giving her advice. How can we prove anything? We can always try asking him. Who knows? Perhaps he will give us an answer. Так. Знайти льодяника. Ну, пішли шукати льодяника. Так, а де його... Угу. Це нам знову до таверни. Так, так як я сказала, що вона надягає оцей зелений плащ і ходить жіночка під прикриттям гуляти.
Так, щось я заблукала. Candy Cane is not here. At least not yet. Remember, my child, the bookmaker told us that he hangs around here. Ну так давайте That's почекаємо. true. You were right. Let's come back later. Так а через скільки? Чому не можна... Ай. Так, а де наша резиденція? Давайте до нашої резиденції. Ми почекаємо, поспимо, а потім підемо. А це далі? Це далі по вулиці, чи що? Якось супер дивно. Так, він приходить вночі. Ми поспали, набралися сил. Ці на нас, як завжди, дивилися, як ми спимо. Ні, ми нікого не беремо. Так, нам ось сюди. Щоб я не заплуталася. Мені здається, що я вже ж заплуталася. Have a nice day, madam. Добрий день. Так, тут ніяк не пройти, так? Я заплуталася. Чекайте, тут на... Сховай зброю, будь ласочка. Сховай зброю. О. Знову оці повибігали. Це перевірка. Та що ж вас сьогодні так багато, йоли зелені? Все? Розвелося. Розвелося вас. Ти диви. Good evening. Are you the one they call Candy Cane? Who are you? Desardet, legate of the merchant congregation. A legate, no less. I imagine in these cases, the one accompanying you is the famous Petrus. You seem to be very well informed. Therefore, you might be able to answer my question. What do you know about a woman in a green coat? Why would I tell you? We know that you have business with this woman, and that she is actually the Mother Cardinal. How did you... You would be better off forgetting that. That's not exactly the response I'd imagined. But nevertheless, seems rather eloquent. I told you to forget about it, or you'll soon run into trouble. Legate or no legate. Come on. It was just an innocent little conversation. Goodbye, Mr. Kane. Bye. And Godspeed. We have enough information. Really? Is the fact that she bets on fights that are potentially fixed enough for you? It's already a huge scandal. Let me just think about it for a little while. I will find a way of putting this information to good use. I have faith in you, Father.
Так, ну що, ми це завданнячко зробили. Так, давайте до нашої резиденції. Там у когось було завданнячко. Ще одне візьмемо. Інтриги, скандали. Господи. І що цікаво, я розумію, що це фантазійний світ, але ж ця вся одежа, вона ж була в історії. Це ж якесь 17 сторіччя. Десь 17-18, може середина 17-го. Так от. Що тоді були оці всякі... Та вбити вже його, так от. Що тоді були всілякі оці інтриги, плітки? Що зараз це все люблять? Коперсатися у чужій білизні. О, людська натура чудова просто. Абсолютно чудова. Та що таке? Так, ідемо до нашої резиденції. Де наша резиденція? Люблять порпатися у чужій білизні. Кошмар. Жах. Так, я знаю, що там у Сіори є якесь завдання, так? У Курта нічого нема. Та я поговорити хотіла, господи. Сховайте. Greenblood, my friend. Do you need something? I must leave you. Karantz, could you help me once more? What is it? I must prepare the ritual for our mother's funeral, and I think that I will need your help. But your sister will be there. Surely you'd rather be together. For the ritual, yes, it will only be the two of us. But before that, your support would be a great help. Will you come with me? Of course. I'd be happy to be by your side. Let's go. Боже, я думала, що її вже поховали. Я думала, що її поховали. А її ще не поховали. І поки воно завантажується, я на 2 хвилини відійду. Так, у нас сьогодні такі смішні завдання. Ну, в якому плані? Вони не смішні, вони дуже серйозні, але так як ми в них граємо. Куртизантський похорон, дуже сумісне між собою, абсолютно сумісне. Абсолютно сумісне. Так.
Це все продаємо. Все? Так, покупка. Боєприпаси. Так, і продаж. У нас там ще щось є. Чи все? Це все? А, все. Ну, все. Поїхали на похорон. Я не думала, що буде так. Треба було похорон робити, але хто знав? Хто знав? Ой, застрягла. Shiora, Asir, always with your new friends. Bertir to Madiseld, I'm happy to see you. What do you want? I'm only here to accompany Siora. I came to give our mother back to the earth, Iseld. It is high time we did, I know. Performing the ritual might help me feel less empty. Iseld, I miss her too. Did you go to Vasrigan? No. Preparing the place is the role of the Donegada. I was afraid I would not do things properly. Так, ну пішліть до кургану. Це ж по цьому шляху. Ні, а по якому це шляху? Я не бачу ж тут ні входу, ні виходу. Так, ну давайте сюди підемо, подивимося. Хоча оце, напевно, шлях. Тільки не гризіть нас, нічого, тварини, будь ласка. Займайтесь своїми справами тваринними. Так, все правильно йдемо, щоб я не відволікалася. Не чіпай мене. Це на тебе ще час витрачати. Так. This is where I will perform the ritual. This burial mound has been the final resting place of our queen for generations. It must be prepared before we can start the ritual. Так, все, нарешті. Я бачу, велике дерево. Так ніч зараз. Ну їх треба прибити, бо вони не дадуть спокою. Any
burial mound. In that case, we have no choice but to destroy their nests. Otherwise, Так. they'll just keep coming back. You are right. О, вже пішов повтор завдання. Добрий день. Я тебе зараз. Давайте, давай. Господи! Білого треба забити. Та що ж таке? Та лягай вже спать. Все? Так, і ще друга лишилася, так? Як я хотіла оминати тих звірів, але все ж одно битві з ними не оминути. Так, і зараз вилізе оцей білий. Так, ми вспіли до ранку, чудово. Бах! Ай! Давайте церемонію починаємо. Is there anything else to prepare? Of course. We will need some sensors crafted especially for the ritual. Where can we find them? It would be ideal if we could craft them ourselves, but otherwise the village artisan probably sells them. And I will also need some mortuary lotion. I will have to coat my mother's body with it before giving her back to the earth. I will give you a list of all the ingredients because we will have to prepare it ourselves. The merchants won't sell it. Once we have gathered these last items, then Isolde and I will be able to perform the ritual. I thank you for being by my side and helping me the way you are. It means a lot to me. Don't mention it, Ziora. Я не можу цієї татуювання. Де завгодно можна було. Так. Що по завданнячках? Так. Добути бальзам. А де його добути? Тут його добути? Чи де? А де його добути? Го, покажіть мені. Так, ми звідси прийшли. Давайте роздивимося, може щось знайдемо. Ні, туди не можна. Взаємодіяти ніяк не можна, значить можна виходити. Тут нам нічого робити. Так.
А де його взяти? І що цікаво, воно навіть ніде не відмічається. Що за квест? А, це його зробити на верстаку, все. А де верстак? Так, давайте, нам потрібна мапа наша. Це що таке? Може, у казармах є? О, табір. Тут недалеко є табір, чудово. Давайте до табору збіжимо. Ні, не чіпаємо вас, ви нас теж не чіпайте, ми по своїх справах, ви по своїх справах. Так, ми хоч правильно йдемо. Так, да. Правильно. А це що за труп? Що це за трупо? О, летючі гавнючі. Летючі гавнючі. Господи, вони вже ніяк не перегниють, ці трупи. Ну, серйозно. Це вже не смішно. 12-й стрім, гра. Господи, якийсь кошмар, якийсь шлях такий жахливий, що я не знаю. Та ну, заберись. Давай. Так, правильно. Ну, зараз верстак. Так. Зараз ще буде смішно, якщо не буде вистачати інгредієнтів. Ви зрозуміли? Тикс. В мене вони є. Перший рівень науки нам потрібен, пані та панове. Чому? Гра, ну чому ти таке робиш зі мною? Вони дають на 25-му рівні оце все, що нам потрібне. От ця наука клята. А нам, окрім науки, ще треба прокачати інтуїцію, щоб ми могли піти далі по сюжету. І я ж виберу інтуїцію, щоб йти по сюжету. О, Господи. Давайте до нашої резиденції. А, ні, давайте... У нас тут є завдання. А, давайте все ж таки... Тут нікого не можна обрати. Так. Давайте зберемо всіх супутників. Давайте візьмемо... Зараз я це завдання відкладу. Так, давайте оце зробимо, тому що ну, це просто неможливо. Чому я не можу її зняти? Ну, добре. Давайте тоді візьмемо. Буде цікаво. Як язичницька жінка разом з цим інквізитором буде взаємодіяти. Так, ну давайте. Боже, наука потрібна, щоб зробити якийсь бальзам. Це просто якийсь кошмар.
Чому гра не може бути от як вчорашній стрім? Бо цікаво, без усіляких цих проблем. Та що таке? Мене сьогодні пробиває битися, битися. Так, ну, значить, а як нам? Ага. Нам прямо і наліво. Просто супер смішно. Не треба нам тварин, будь ласочка. Ніяких тварин, нас немає. Ми тут просто собі пробігаємо, не чіпай мене. Знову ці летучі гавнючі. Ой, господи. У мене нема часу витрачати на вас час. Он зараз олень буде тікати від мене, як скажене. Я ж кажу. Як скажене. А це що таке? Що це таке? Не знаю, не знаю нічого, не знаю. She said that the village was devoured by the houses of the sons. How could their chief accept this? All that's left to do is find Father Justinius. Так, ну шукаємо. А, тобто це островітяни, які прийняли їх Бога. І ви бачите, що на цьому місці? Місто. Тобто землі їм не вистачає, землі мало. Навкруги землі мало, і тому вони вирішили зі старих побудувати місто. Welcome to Eden, the lighthouse of faith, harmony and civilization in these wild lands. Thank you. Desarde, I am the legate of the merchant congregation. And I am Father Justinius. Delighted. And what may I do for you? The Mother Cardinal has asked me to investigate the theft of these tablets you discovered. That's excellent news. The loss of the tablets is a catastrophe. We have to find them at all costs. If you want to learn more about these tablets, you should go ask Sister Eugenia. She supervises the theologians who discovered them, and were also guarding them. You should find her a bit further in the village, with her colleagues. Who are the suspects of this theft? The heretical brutes of the village of Vedlug most likely had a hand in this. They must have wanted to please the demons they worship by stealing the holy word from us. How could they have learned of the tablet's existence? Perhaps the demons are giving them this power. Unless one of the natives living in the village innocently mentioned them. They are so naive. Either way, I am certain that the heretics are involved in this matter. I must leave you. Goodbye. May the enlightened always keep you in their divine blessing. I wonder how my people could accept the priests settling in their home like this. It all seems a bit too convenient. If we find out some information about the history of Eden, maybe we'll change our view on things. The theft of the relic is probably not a coincidence. Так, ну давайте будемо. Роздивлятися. Що це таке? Жінко, ану розповідай. Hello. The Mother Cardinal asked me to help you find the tablets that were stolen. Can I ask you some questions? Of course. But hurry, I have a lot to do. The Mother Cardinal told me that this village has been developed on the basis of St. Lucius's writings. Are you one of the theologians who helped in its creation? Yes. I was sent here to confirm that this place is indeed the one described in the writings, and then I stayed. What was the reaction of the natives when you arrived here? Most of them were not in favor of us living amongst them. They were afraid we might chase them out of their own village.
And there were even more protests once we started talking about searching for traces of Saint Matthias. I suppose they thought we would destroy all of their raised stones and other places of superstition. Were there any confrontations with the natives? Yes. The warriors of the village attacked us. The Ordo Luminous actually had to intervene. The Inquisition managed to make them run away. The islanders tried to attack again with the support of Vedlug, but we stood our ground. And when Lur, the chief of the village, finally accepted our presence, things calmed down. Thank you. This information will certainly prove to be useful. Thank you. I will let you work. I am busy. If you have questions, go see Sister Eugenia. She's our supervisor. Can I ask you some questions? Of course. But hurry, I have a lot to do. Просто стояти, дивитися в одну точку. Багато справ. I talked to Father Justinius. He told me that you were supervising the theologians here. Indeed. It is under my supervision that the research on Saint Matthias is conducted. I imagine that someone was keeping watch over them. Of course, we took turns guarding the shack. But some of us can't have taken the task that seriously. If I remember correctly, it was Brother Virgil who was guarding them that night. Where were the tablets the night they were stolen? We were keeping them in one of the village's shacks. We intended to bring them to San Matthias later. But first, we wanted to examine them in order to obtain as much information as possible. You can go and take a look in the shack if you want to. But I couldn't find any traces of forced entry. Whom do you suspect of being the thief? Alas, I'm afraid there are many suspects. These tablets are priceless relics. Some settlers may have fallen prey to the lure of profit. The heretical natives of Vedlug may have wanted to take them away from us. Or it could have been vengeance by those who had to leave the village. Well, thank you for these pieces of information. I am the one who should be thanking you. Especially if you managed to retrieve the tablets for us. Thank you. I will let you work. Дивитися в одну точку. Так, а ну давай, кажи. Greetings. Desarde. I'm handling the investigation into the theft of the tablets. Sister Eugenia told me to talk to you. I'm Brother Virgil. What would you like to know? Have you been in Eden for a long time? 2 months, approximately. Back then, there were still some pagan natives in the village. I joined Sister Eugenia's team with some of my colleagues, so we could give them a fresh outlook on things. We arrived straight from Ptolemy, hoping to study some new texts. But once we were here, I understood that my real mission was with the islanders. We must bring the light to this island. You talked about a mission with the natives. What did you mean by that? I may be under the command of Sister Eugenia here, but my superior is Bishop Domitius. Our mission is to banish pagan cults and convert the entire population to the light. The island belongs to Saint Matthias, and therefore to Ptolemy, since the god of light offered it to our founder. If your superior's Domitius, you are a member of the Ordo Luminis. I did not expect to find one of its members side by side with the missionaries. They usually do not get along. The Order goes everywhere the light needs to be revealed. You have a very unique way of seeing things. I doubt everyone accepts it. How are your relations with the natives? When I arrived, we were still trying to obtain information from them about Saint Matthias. But they were very reluctant to give us any answers. We were also trying to educate them. Our attempts eventually made some of the inhabitants of the village react badly. Most stubborn against our teachings, the warriors, and the marked. The ones the natives call the Onomanawi. They eventually left.
and it has proved nothing but a blessing for us. I would like to go back to work now, if you don't mind. Of course. According to your colleague, you were the one in charge of guarding the tablets on the night of the theft. Is that right? Indeed. What can you tell me about that night? Did you hear or see anything? No, nothing in particular. The night was quiet, and then the morning after, we saw they were gone. Someone had to enter the shack to steal the tablets. How did that happen? I have no idea. The door was closed in the morning, and the lock was intact. Do you suspect anyone in particular? Not really. What I can tell you for sure is it is not one of us. Well, Sister Eugenia did tell me that the tablets were priceless. Of course. But our motivation is not the lure of profit. All that matters to us is their value as proof, not the money we could make out of them. Do you think the culprit could be a native? Well, since none of us did it, it seems obvious. There aren't many other settlers around here, and the natives knew of the existence of these tablets before we found them. They were attached to them too, in their own way. They are the ones who led you to them. Well, we conducted the research, but they helped us find where they were hidden. Some inhabitants of the village are still giving us a hand with our work. Well, thank you. I will investigate where the theft took place. As you wish. But you won't find anything there. And why does it matter, anyway? There were witnesses to the discovery of these tablets. We have all the proof we need. And that's all that matters. What do you mean? Now we can prove Saint Matthias lived here. Our actions on this island are justified. To keep rummaging the way Sister Eugenia does will only create more tensions with the natives. I was not expecting a theologian to say such things. I will leave you to your work. Goodbye. Так, ну пішли. Але мені здається, що це він їх вкрав. Щось таке у мене підозра. Так. Та, що я не можу це виділити? Так, давайте, напевно, ми сюди побіжимо. Ой, ну чого не можна це сплигувати? Тут у нас сплигує, там не сплигує. Де логіка? Де логіка сплигування, ви мені скажіть? Як так сталося? Що сталося з вами? Всі боролися, а ви щось напоролися. Ну, розкажіть нам. Hello. I am Lair, the village leader. Well, I was the leader of this village. Hello. Desarde. I'm the legate of the merchant congregation. There are Onol Manawi among the Logaid Blau. I did not know that. What do you want from me? I have heard a lot of things about this village of Eden, but I'd like to hear your version. I'm not sure I have the answers to all of your questions, but I'll try. Tell me about the arrival of the people of Teleme and how you received them. The priests were roaming around the village. They were saying that it was the place where their saint had lived. They were asking questions, talking about the Lloyd and all these things. One morning they were building houses next to ours. And we had new neighbors. What happened to your warriors? Why did they have to leave the village?
They did not accept the presence of the priests and their questions. They tried to retake the village. They even asked Deirdre, the chief of Vedlug, for her help. So, the priests called the Soul Lasser, the Burning Suns, and they killed many of them. I asked for peace, and the others left us. They wanted to join Vedlug. Perhaps they have done so. The priests told me that they had managed to convert you. How did that happen? As long as we refused to listen to them. They were violent, and they destroyed some of our sanctuaries. So, we let them talk. And now that they think that we love their god, they leave us alone. Some of the things they say are beautiful, and their magic is impressive. But we do not forget our spirits. One of the theologians told me that you had helped them in their research. They wanted to find tracks of the old sage, of the one they call Saint Matthäus, and they were rummaging through everything. Our Donegad did not want to tell them anything, because the old sage is sacred here. But since they violently interrogated everyone, I thought it wise to guide them to the place where the stones were. Aren't you angry after all that happened? No. I mourn those who died, of course, and the Vorstyrent. But this village may be our opportunity. Your opportunity for what? For the Renaigse to understand who we are. Not savages, nor monsters, but men. Perhaps wiser than they are. I have to go. Like so many others. Дуже це все дивно. Так, йдемо, обшукаємо. У нас ще є час? У нас ще є трохи часу. Щоб обшукати цей будинок. Він десь тут. Так, давайте знайдемо докази. There's only one entrance, and the door shows no evidence of a break-in. This priest, Virgil, said that the night was calm. So calm that he probably fell asleep. So, the thieves only had to take the key from him. It's very likely that that's what happened. But someone must have informed them. It can't be a coincidence that they decided to steal it during the watch of the only neglectful guard. You think that the one who told them is in this village? We know that this theft could be an act of vengeance by the natives who were forced to leave here. They must still have allies in the village. Family or friends. We should go talk to the chief of the natives. He will certainly know who's close to the exiles, and enough about the researchers to inform them. Так ми тільки там були. Ми ж тільки там були. Це ж вже було. Якщо опиратися на популярний мем, це ж вже було. Ну, серйозно. Чекайте. А, ні, бачите? Ми все ж таки правильно пішли. Father. I'm glad to see you, my child. What can I do for you? Tell me about how you created this village. We did not create it from the ground up. It was built around an existing native village. The islanders called it Vixenagad, which translates to the village of the old sage. We saw it as a sign. The natives have probably chosen this name in memory of Saint Matthäus, and everything here fit the description of Saint Lucius. The discovery of the tablets proved us right. So, we decided to rebuild our Eden here, in the spirit of
peace and harmony which is described in the scriptures. Why share this village with the natives? To replicate and resume the work of our founder, of course. If he came here and managed to convert the natives, then it is our duty to do the same thing. By living side by side with them, it is much easier for us to pass on our teachings. And how well have neighboring villagers welcomed you? With some reluctance, to be perfectly honest. So, we sent them missionaries. There are still frequent conflicts with the village of Vedlug, a highly violent village of heretics. But the other villages, the more peaceful ones, are slowly starting to listen to the sacred word. How well do you get along with the natives who live here? Very well, of course. Especially since those who opposed our presence left. Left? To go where? Oh, to other villages, I imagine. Does it even matter? Those who stayed are on the path of enlightenment. Some of their legends must have been about Saint Matthias. That helped to convince them. There are no Onol Manawi and no warriors here either. Did they all leave? Perfect harmony takes time, my child. I have no doubt that one day we will manage to convince your kind to convert. But, in the meantime, we must settle for the miracle of great coexistence that this place already represents. Nobody thought we could live side by side with your people. And yet... I must leave you. Goodbye. May the enlightened always keep you in their divine blessing. I knew that the story would be more complex than we'd been told. The priests separated this village into two parts. The exiles must be broken-hearted, having left their clan behind. Had they been wiser and accepted their new neighbors, they'd never have been forced to leave. Either way, the resentment here is strong enough for a theft to occur. Так, це що в нас далі? Куди? Ага, нам знову до вождя. Побігли. Ну, теж такі сволоди. Нащо ви? Ну, є вже тут. Ну, тут вже є. Ну, десь там по сусідству, якщо хочете. Нащо ви оце навкруги почали будуватися? Навкруги. Це ж кошмар. Скоти. Що я можу сказати? Скоти. You have returned, Onol Manawi. Do you need something else? I think I know who stole the tablets. Really? I believe those who were exiled from your village seek vengeance because the missionaries forced them to leave. They must have taken the tablets with the help of someone else who stayed here. You may be right, but you may also be wrong. You do well to tell me what you know. Once the priests have reached the same conclusions as I have, how do you think they will interrogate you? You're probably right. The Inquisitors would come back, and my people would suffer. I do not want to break the peace that I did all I could to make. I think the name of the woman you are looking for is Vindwal. She helps the priests who seek the old sage. If she's helping the priests, why would she betray them now? Her son is one of the warriors who had to leave the village. He is filled with anger and fury. If you go talk to her, please, do not hurt her. She is but a mother who acted according to her son's wishes. I have no intention of hurting her. But things may not be so simple when it comes to her son. I have to go. Like so many Так. others. Ну що, давайте. Давайте будемо ж прискорюватися. Я не хочу лишати це завдання на потім, я вже його зараз дороблю. Я думаю, що тут вже є фінал. Він же тут десь близенько. Greetings. Are you Vindwal? Bertir Tumad. Yes, that is me. What do you want?
What can you tell me about Lair, your former leader? He is a man of peace. Some people dislike him, not me. Everything he did to save the village. But I think the mind shakers made him forget what we are. He almost speaks like them now. Listen, I know you helped the exiles to steal the tablets of St. Matthias. No, this is not true. It wasn't me. There's no point in denying it. I know you did it for your son who had to leave the village. If you know that, then you know that I don't have the tablets. So what do you want from me? The only means of alleviating the situation with Thélème is to give the priests their tablets back. So if you do not want your son to suffer their wrath, it would be best if I could retrieve them discreetly. Bran and the rest of the exiles are hiding in the woods, beyond the stone circle. If you want to take the tablets away from them without being seen, do not take the path on the left. It is riddled with traps. And please, do not hurt my son. Ну, я зі своїм знанням картографії якраз піду зліва. Так, це де? Так, вона сказала не йти зліва. А де тут ліво? Тваринки гуляють твариноньки. Так. Зліва це сюди? Ну просто, якщо так подивитися. Не знаю. Давайте підемо прямо, а там подивимося. Якщо ми біжимо отак. Тут є шлях? Ну, мені просто цікаво. Буде тут шлях? Ми ж правильно йдемо, правильно. О! Летючі гавнючі. Це якесь болото. Так. Давайте сюди. Ми вже тут були. Ой. Добрий день, хлопці. Щось таке тут священне. Це що таке? Це лежить цей нещасний. Нещасний цей священник. Чи хто він там? А, тут закрито. А, нам сюди. Я просто пройшла. Це що за тварюча? Це що таке? Ля, вони оце з'являються, як я не знаю хто. Де Сіора? Все, здоров'я повернулося до неї. Так, сюди нам. Ну, йдемо сюди. Так. Чудово, ми розбили з вами табір. Так, ну все правильно. То було зліва. Що таке? Не застрягай. Десарде, ти чого? Дивіться. А де вхід? Я щось не бачу. Підкажіть.
Підкажіть, куди йти. Це сундуча? Давайте відкриємо. Це нижче? А, так, нижче, дійсно. Here's the place that Bindwal indicated. The exiles must be near. Так. О, Господи. Тут теж є зліва. Так, давайте отак убіжимо. Don't worry, we'll be discreet. Remember that we were told the area on the left was a trap. It would be smarter to take the other. Do it! What are you doing here? I'm not here to fight you, but I must retrieve the tablets of Saint Matthias. What? How do you know we have them? And how? Not Freddy. We will not give them back. We lost our homes and families, so the priests lose their sacred stones. I know that you are seeking vengeance, but the priests will not be the only ones to suffer the consequences of your actions. Your mother helped you, and once they find out about it, she will pay the price in your place. Is that what you want? No. She only told us which night we could come. They have no right to punish her for this. I doubt the Ordo Luminous will care. They will need someone to take the blame, and she's the obvious choice. Very well. Take the stones and leave. All that's left to do is to rejoin the Donea Exregao. Фу, так. Знаєте, що мені не зрозуміло? Як в них ростуть ці роги. Так, це ми взяли. Нарешті, нарешті. Побіжимо, віддамо ці бумажки. А! Я думала, що їх вже тут нема. Це було неочікувано. Так, побігли тут. Я думала, що їх вже нема. Я думала, що зліва то там. Я ж спеціально не пішла. Мені ж сказали, зліва не треба йти. Ну я і не пішла. What are you doing here? I was worried for my son. Та нормально все, живий він, живий. Don't worry, all is well. I managed to convince him to give me the tablets. Ad Loredar, I did not believe my son to be so reasonable. You are giving me hope. I will go see him and tell him to find another clan. A place to welcome him. Та завжди, будь ласка. Завжди, будь ласочка. Я спеціально пішла. Ну, вони ж не сказали, який шлях. Я думала, що ось цей шлях. Так, хлопці, мені зараз не до вас. Зараз не до вас, хлопці. Так, ну все, віддамо скрижалі і підемо з вами прощатися вже. Тому що 2 години минуло, вже за 2 перевалило. Так, а де? Тримай, жінко, свої скрижалі. Thank you immensely. Thanks to them, we will be able to continue our research on Saint Matthias. I am curious to know who is responsible for this theft. The culprit must be brought to justice. I do not want to point the finger at anyone. You have your relics back, and that's the only thing that matters. Your indulgence honors you. But how can we be certain that these thieves will not strike again if they are not punished? A good start would be to keep a better watch on the priceless treasures that you find. Had you respected this village, you would not have to look for a culprit.
You settled here without even asking those who lived here for their opinion on the matter. Instead of talking about harmony, start taking action to really make it happen. But that is precisely what we desire more than anything. We may have been a bit clumsy in the beginning, but we'll make sure to improve things in the future. You really were a great help. I would be most grateful if you agreed to continue helping us. I might come back at some point, but alas, I am very busy. Naturally. Either way, we are certainly capable of continuing our research without you. Actually, I must go back to my work. Our next expedition must depart as soon as possible. Your next expedition? Our brave researchers must continue to follow the tracks of our founder on this island. In the meantime, here, take this as a token of gratitude for the help you gave us. Thank you. I hope your expedition will be a success. Так. О, ми з вами отримали 25 рівень. Боже. Це сталося. Це сталося. Навички нам дали аж 3 штуки. Ви дивіться. Характеристики одну і таланти одну. Так, ну я їх не буду зараз розкидувати. Я розкину їх, коли ми підемо по сюжету. Нафіга мені оці навички? Дайте мені ще по характеристику і ще таланти. Чому по одному? Ну чому така несправедливість? Бо там наука потрібна, там друга інтуїція, щоб обшукати той нещасний труп. Це ж кошмар. Це кошмар. Це страшний мінус в цій грі з цими інтуїціями. Так, зараз шукаю гарну місцину, більш-менш гарнючну. Ну, давайте тут, вже немає різниці. Так. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною, що ми з вами, бачите, сьогодні трошки більше зробили завдань, ніж вчора. Вчора вони були більш глибокі, і їх всього було 2. Сьогодні теж була не менш цікава історія, але ми з вами, на жаль, ми з вами не поховали матір Сіори, це вже який 12-й стрім, ми все ніяк не можемо її поховати. І щоб її поховати, для цього нам потрібен один талант науки, щоб зробити якусь мазь, чи що воно таке. Це просто смішно, ну абсолютно смішно, скажу я вам. Так от, ми з вами зустрінемося завтра. Це абсолютно точно, 100%, 100%. Також не забувайте про наших хлопців. Хочу ще раз нагадати, що вони захищають нас, ми захищаємо і допомагаємо їм. Тому що ніхто, окрім нас, не зможе їм допомогти. І як вони, так і ми наближаємо кожну хвилину перемогу. Кожну хвилину, кожну секунду. Так що, якщо у вас є змога якось допомагати, допомогти, допомагайте. Робіть справи просто так. Бо з цього складається життя. І ще раз вам хочу подякувати і бувайте!